Inilah peserta My Trip My Adventure. Kali ini, guys, kita menuju 85 hilang. Kiri ka laut, eh. Ka laut kito jo kami, ya, laut. Iko nampak, ya? Kiri ka laut. Iyo, itu, itu, itu. Iyo, ini suruah pulang, dia hilang itu. Iyo. Pulang, mana pulang? Pulang, pulang dulu, ni dia. Cubo cari bosnya, amak dia dah. Inyo ka dijampuik dek amak tu. Inyo dijampuik, dia pulang, ya. Air terjun Tiga Lenggang.